Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tiqpav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar bui lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tiqpav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-awr, yawqnan navluf aryamq heu yamq-anr narhaq luf-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, nawmaf yawqnan navluf jawrshar ya nuisar of luf-ur. Miqyaer nawmaf-anr yawqnan navluf bosav lavsav naeqlaf luf-ur. Guiqlanq huiqma. Nawmaf yawqnan navluf narhaq luf-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yanya taef-a. Miqyaer-aq, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr gaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yawqnan navluf narhaq luf ma lor. Tov-aer mar-iq, nawr narhaq luf ngae, aqjox-aer ghovshaw lar nya. Nawr yawqnan navluf aryamq maqbi smq-ir ni narhaq-euq caw tae nar, nawq-anr yawmuiq-aer siqlar ghovlar-awr dzawgeuf nyalar taef-a. Aerkhawf, yawkaq yawkar taef-aer narhaq nar, yawduq yawcir maqbaw lar-a. Teumirnae yawqnan navluf narhaq-awr, garkawv heu-anr caw tae-awq. Miqyaer nawq-euq nuima nuinoeq-anr panqnaeq laf-awr, ghovshaw ghovsiq nyalar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqdaq tiqdawq par ja ma. Maqsiq boermi tsawrsiq lar yawqha tsawrhaq, maqsiq sur-anr huqbaq nar, baqlo yaerdanr sur-anr huqbaq ngaq-eu le. Maqsiq lar khoer-aq, aqcawq laer noeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar durni aqdui Aqkaqyaq Miqyaer-anr ghawqmyani maqsiq nya-eu mirnae, Miqyaer-aq, maqsiq boermi surcawr lof-aer aqdui Aqkaqyaq noeq-eu mae. Siqlar nar, yawqha tsawrhaq laer aer-eu lof-aer, nawr siqnya lar ngae nan-aq, Miqyaer-aq, ngaq-euq tsawrhaq lawrhawr ngaq tawr, aqcawq-euq Miqyaer taef maqngeur lawrhawr ngaq tawr laer nawr siqnya lar taef-a. Teumirnae Miqyaer-euq dawqkawq heu-anr nawr jawq. Nawr jaw nar, nawr Miqyaer-anr yawmuiq-aer siqnya lar taef-a. Nymq-mr ngar Miqyaer dawqkawq maeqnaeq ma. Yawmuiq-aer narhaq-awq. Heu-aq, nuima sharpaq-aer maqghae gar nuima shar-eu garkawv mae. Ardanq bae-eu dawq heulof-aer mae. Yawqghaq navluf nuima sharshar-aer daefmawf khawf, myaqmyaq ni nuisar maqya ni daefluf mae. Nuisar of-eu-aq, mawrdo-anr jawrshar bidov-awr, myavnav nav-eu jeq-aq, shaqyoeq peuq-ir-eu nargawr mae. Dawqdaq yawhuiq 14 yawnyir 30 lafkhoer teulof-aer boftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuisar of-awr yawdaef daefni aqjox-aer janr nmr. Nuisar of-eu jeq smq dzer dzaq-anr taf mae. Tiq, guiqlanq saflar paw, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 1, aqdui jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler joeler-eu ma. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq nuinoeq nuima. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 15, Kali-euq nuisar of-eu jeq nawmaf-euq nuima-anr bi uvlanr-awq. Khoerlof-aer bi uvlanr-eu laer ghawrmawr tiq mawr taef-eu lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr kurtaq-euq mae. Aqyawf-euq guiqlanq-anr tiqjawr-iq taqngaer de. Smr jeq tiqjeq, aqcawq-anr tsaqler joeler-eu jeq mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 18, nawmaf ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler joeler ni daef-awq. Miqyaer-euq sarjax-anr ghovshaw-awq. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 27, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nuima sarlaevni ghae-eu jeq ngar nawmaf-anr taqyaq-eu ma. Ngaq-euq nuima sarlaevni ghae-eu jeq ngar nawmaf-anr bif yaf-euq ma. Ngar-aq, mirtsaqzaq bif-eu lof-aer bif-eu maqngeur. Nawmaf nuima lafkhoer taqnoeq shaq taqnoeq yanq guv-eu nuima taq-anr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq nuisar bi of-eu jeq hawr-eu nuima sarlaevni ghae-eu jeq aqdui jawrgar taqyaq-euq mae. Aerkhawf, aqdui garkawv heu-anr maqsiq duq mirnae maqhageuf-eu taefmae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, maqsiq boermi surcawr, maqdav lawrmaer aqnga. Sanqma maqsiq mir-anr khoflaeq pyaf, maqsiq lar-eu sanqlaer maqjav-a laer daq-euq mae. Ngeurmae, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya nar, Yeqsur-euq nuima sarlaevni ghae-eu hawr-eu nuisar bi of-eu jeq aqdui jawrgar taqyaq-eu aqdui maqpov nar, maqmawr nya, maqsiq nya, maqya nya-a. Teumirnae pov-awq. Pov nar mawr, shar-awq, shar nar ya mae. Yeqsur-euq nuima sarlaevni ghae-eu jeq hawr-eu nuisar of-eu jeq ya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf naeq-aer maqjawr-eu khawf, nuima taqnoeq shaq taqnoeq yanq. Guv-eu nuima khawf taq-anr, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq yani heudeuq mr-awq. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awq. Jaceuq-eu sanqbof 119, yawnyir 165 hawr-eu 167 lafkhoer aer-eu, Nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr gaq-eu deuq guvkhar maqya-aer, aqyawfmaf coq-ir ni maqjanr nya-a. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr kakhof laf gar ngar dawqluf-awr, nawq nae maeq-eu lof-aer daefluf ma. Nawq nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu dawq-anr ngar narhaq-awr, nuima lafkhoer keuvni dawq khoerdeuq-anr ngar gaq-eu ma. Nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr gaq-eu deuq nuisar ya duidui-awr, aqyawfmaf-anr tiqjeq-iq maq lavcoeq nya-a. Ngar nawq-euq dawqjawr-anr yawr gaq-awr narhaq geuf-eu ma laer aer-eu mae. Miqyaer iqbax pyaeq-eu jeq-anr hageuf-awq. Mirkaq yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Mirkaq nae aertaq-euq, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr dur-eu Miqyaer nuighaq maqjawr-a. Luq-ir saer-ir-eu jeq-anr buq-ir-eu nawq-euq tsawrhaq deuq-euq iqbax-anr nawr pyaeqnaeq-eu mae. Nawr-aq, aqmyanluf nuima paerpaer-aer maqjawr ni, maqcaevler nya-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngamaf-anr bimawr laf-eu lafkhoer, nawr nuikhanr shir-eu mae. Nawr ngaq-anr ghawqshaq tiqpov par gaqnaeq laf taef-a. Nawr ngamaf-euq iqbax-anr cawqnawq nawq-awr, iqmalavshav dawqdan shaqjaev taef-a. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 9, aqdui yawqha-euq iqbax-anr yawqha aerdov nar, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-awr, maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeq ma laer aqyawf nae aertaq-euq dawq khoerdawq if-awr yawtsaq yawdawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf mae. Aqyawf yawqgar navluf jawrluf-eu gar taqngaer. Irsaqyar yawhuiq 26 yawnyir 3, Sanqpaq Miqyaer-or, nuima zifdan ni ghae-awr, nawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr byan duidui-eu nuisar of-eu jeq bif-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir Sanqpaq Miqyaer-anr jan-awq. Aqyawf aqdui-anr aqmyanluf hawpir luf taef-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, byan duidui-eu nuisar of-eu jeq Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer-euq lafkhoer taef-aer jav-eu mae. Aqda Miqyaer khawr-eu Zaqyo Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr khawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer, ghoernya gaqnya-eu lafkhoer, hawr-eu sarjax yif-eu lafkhoer daefluf jawrluf-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, huiqdui dui-eu baoq khawr-eu yawshaef khanqsaer lafkhoer daefluf jawrluf-eu mae. Teubaqda nae aqyawf tsawrhaqzaq-anr gaq-eu-aq, naef-eu zaqkhav, iqbax-euq zaqkhav, shaqzanq nargawr guvgaq-eu zaqkhav heudeuq-anr nae sheuqbuq sheuqlaw naeq-awr, nuima sarlaevni nuisar of nuisar ya-eu jeq bif-awr, saflar daef-eu yawshuif bif-awr, mqmaq maqbyav zarzir aqyawf naeq-aer bijawr-eu laer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq maqsiq boermi suvcawr lof-aer, yawqha-anr gaq-eu Miqyaer-anr maqpov ni maqshar caw ni jawr-eu mae. Maqsiq boermi suvcawr nga laer dur-euq-aq, siqlar ngae-aq, ngaq-euq tsawrhaq nga-e laer aer-eu lof-aer, naef-aq, ngaq-euq Miqyaer ma laer dur-eu-aq, siqlar ngae-aq, ngaq-anr muir-eu, ngaq-anr guqdzaq guqdawr-awr, lavguv lavgav-eu yawhaiq jeq janrnaeq laf-eu ghaq law hawr nga-iq, marmarni ngaq-anr gaq-eu ngaq-euq Miqyaer-aq, mqmir bae-euq Miqyaer ghaq law hawr nga tawr. Gaqnya-eu Miqyaer-aq, heu tiq ghaq law hawr nga tawr laer nawr siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae marmarni nawq-anr gaq-eu Miqyaer ghaq-anr nawr siqnya lar nar, siqduq nya lar ngae keuvni pov-awq. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 46 yawnyir 1, Miqyaer-aq, aqdui-euq ghoeduq khawr-eu aqdui-euq ghaq pyeuf-awr, shaq-eu yanq-eu aryamq lafkhoer aqdui-anr cawba naeqlaf-euq mae. Teumirnae, Miqyaer aer-eu, Ngar Miqyaer mae laer siqnya-awr guirdeuv-eu naqler-awq. Tsawrhaq dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq-awr, mirtsaq dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq-eu ghaq ngar mae laer siqnya-awq laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, marmar ni ghae-eu yawqzir yawqjo navluf-anr daefluf jawrluf-awr cawba-eu ghaq Miqyaer heughaq taef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui Miqyaer heughaq-anr yawqjeq navluf sharnya mae. Aqdui mawf-eu loq-eu jeq maqaer, Miqyaer-anr siqnya larni loq-eu jeq maqaer, Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 7 lafkhoer boftaq-euq lof-aer, nawmaf guiqlanq sharngae aqcawq-euq gharduq sharngae, yawqha-euq gharduq sharngae khawf, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer shar-awq. Nawmaf teulof-aer sharngae, Miqyaer-anr nae dovle-euq jeq aqdui maqnoeq dov coer-eu nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima khawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr Yeqsur Kali lafkhoer bosav naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jancoer ghoe coer-awq. Nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha bym-eu byaev-eu jeq-anr taqghoe. Nawr kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer aqyawf-anr noeqkeuv-awq. Nawq-anr yawtsaq yawdawr garma-anr maeqnaeq laf taef-a. Yawqhar yawqha yawganr ma laer taqnoeq. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awr, yawhaiq jeq-anr gar jawr jawr-awq. Khoerlof-aer janr-eu jeq-aq, nawq-euq shaqjir nargawr lavsav-awr, shaqyoeq nargawr lavtaq naeqlaf gar dur taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 12, 13 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Irsaq saqdui dui-eu jeq-anr maqaer, smrmuiq smrbaw jeq-anr maqaer, ngar kamq coer lar-euq ma. Jaqlof dawrlof-eu jeq-anr maqaer, maef-eu shuf-eu jeq-anr maqaer, bawle yale-eu jeq-anr maqaer, irsaq irtaw jeq-anr maqaer, ngar heudeuq-anr aq jov-aer daqpaq nga laer yawqjeq navluf siqnya lar-euq ma. Ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma laer Pawrluv aer-eu mae. Lurkaf yawhuiq 8 yawnyir 22, 25 heu-aq, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer lannuiv baq-anr caevler ngae pyeuflar-euq garkawv mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Aqduimaf lan-anr ur-ir-awr, lannuiv baq-anr caev-ir kar-eu laer cawq-awr, lan-anr ur-ir-awr, lannuiv baq caev-ir-euq mae. Aqyawfmaf lawq-anr ur-ir-awr irluf ngae, Yeqsur yufkhav-euq mae. Khoerngae, lan-anr jaqlaer laer ma bawlar-awr, lawq lafkhoer ircuf byanlar luf-eu mirnae, lawqnuiv-ir paq-aer pyeuflar-euq mae. Zaqlanr deuq guvsaef taq-awr nae, Yeqsur yufkhav taq-euq gar, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf luq-ir ser-ir shaw-iq mir-a laer aer-aer-aer, Yeqsur-anr lavnoeq-eu mae. Yeqsur noeqlar-awr, jaqlaer khawr-eu irkhanr-anr daeq-eu mae. Yeqsur nae daeq-eu lof-aer, jaqlaer khawr-eu irkhawr narhaq geuf-awr naqler-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf jan-eu nuima aqlaeq laer narhaq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr narhaq-eu khawf, tiqjeq-iq maqaer khof peuq-aer, guv khawf guv, yanq khawf yanqler-awr jawr-euq mae. Aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq yawkaq aer-eu, Tsawrhaq teughaq aqsurghaq nga. Aqjeq-euq yawsanr nga. Jaqlaer khawr-eu ircuf aqyawf-euq dawq gaq ngae, narhaq-eu nga tawr laer aqyawfmaf yawkaq aer-aer guv-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu-anr sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Zaqlanr deuq Yeqsur naeq-aer yawqnan navluf ir ir lar lar-aer canluf irluf jawrluf khawf, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu laer maqsiq duq mirnae, lanq-anr jeqluf ngae, jaqlaer baw-awr irluf jaelar gar yamawr ngae, cawba nya-eu ghaq aqduimaf naeq-aer jawr ma laer maqmawr nya-aer, jaqlaer bawlar-awr irluf jae gar taef-aer mawr-awr guv-eu mae. Teumirnae Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq jan-eu nuima aqlaeq laer narhaq-eu mae. Yeqsur teulof-aer narhaq mawf-eu-aq, Miqyaer pyeuf-awr cawba nya-eu ghaq aqyawfmaf naeq-aer jawr taq-euq khawf, pyeuflar mawrlar-eu shaqyanq jeq-anr mawr ngae, Yeqsur-anr maqnoeq keuv-aer guv-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, jaqlaer khawr-eu irkhanr-anr guv-eu navmaqtser, Yeqsur-anr par guv dzaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, jaqlaer khawr-eu irkhawr naqbawr maqtsof-eu gar, aqjox-aer tsawrhaq-euq dawq narhaq nya-eu nga. Teughaq tsawrhaq maqngeur luf-a. Tiqjeq nav-euq yawsanr nga. Aqdui-anr aqjeq janlar-eu maqsiq nga laer noeq-awr guvsaef lef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jaqlaer khawr-eu irkhawr naqbawr maqtsof-a. Yeqsur nae daeq ngae narhaq-eu khoer-aq, Yeqsur aqsurghaq pyeuf-eu laer siqnya ma lor. Yeqsur-aq, jaqlaer khawr-eu irkhawr maqaer, boeqboeq luvluv jircuq ni, khardaef kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf jircuq ni-anr bae-euq yawsanr ghaq mae. Teumirnae yawqjeq navluf Yeqsur-euq aqlaf lafkhoer jav-eu taefmae. Zaqlanr deuq garkawv heu-anr maqsiq nya-aer, yawsanr ghaq aqyawfmaf naeq-aer jawr taqluf-eu khawf, tiqjeq nav-euq yawsanr nga laer noeq-awr par guv-eu mirnae, Yeqsur aqyawfmaf-anr narhaq-eu, Nawmaf-euq nuijan aqlaeq laer aer-eu khoer-aq, ngar-aq, aqsurghaq nga. Aqsurghaq pyeuf-eu nga. Ngar Miqyaer pyeuf-eu maqngeur nga lor laer bisiq mawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqlanr deuq Yeqsur nae mr-euq khavjeq-aer ghae-eu jeq-anr ghawqmya jeq-anr tanqpuq hawlaf toeqhaw sawv haw-awr, khoerngae khawr-eu marmar ni Yeqsur-aq, Miqyaer lawhawr nga laer siqnya lar-awr jan iq lar, jan duq lar-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-eu deuq nawr noeqtaq ma laq? Nuisar of-awr yawdaef daefni aqjox-aer yajanr taq. Nuisar of-eu jeq smq dzer jaq-anr taf mae. Guiqlanq saflar paw, Sanqpaq Yeqsur baqdanae Miqyaer-anr tsaqler joerler-eu mae. Yawqha-euq nuinoeq nuima-anr Kali-euq nuisar of-eu jeq nae bi uvlanr-awq. Aqcawq-anr tsaqler joerler ni nawmaf khar ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler joerler ni daef-awq. Arsaq saq-eu dawq, Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 6 siq, tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Nawmaf guiqlanq shar ngae, kharshar mawf-eu lof-aer shar-awq. Khoerlof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaq maqnoeq dovcoer-eu nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima khawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr, Yeqsur Kali lafkhoer bosav laf taef-a. Lurkaf yawhuiq 8 yawnyir 14, aqyawfmaf Miqyaer-euq dawq-anr yagaq-eu khawf, mirtsaq khoertav jawr ngae, khanqlanr-eu jeq, bawle yale-eu jeq khawr-eu laqkhaq caer-eu jeq nae aqyawfmaf-anr uvtaeq taq-awr, arsiq maqsiq le nya-eu uqtaf, maqawq lar nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 7 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 1, nawmaf nuima lafkhoer taqnoeq shaq taqnoeq yanq. Miqyaer-anr jan-awq, ngaq-anr khawf jan-awq laer Yeqsur nae aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yagaq dzeur laf-euq heudeuq dawqtawvluf-anr noeqtaq-awr dzawgeuf-awq de. Miqyaer-eu garma shaqzanq dzoeq-anr Uqshawq byalar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq tae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nav ya khoertav kamq shir ya-eu.